Philippine Port Authority na ciudad ya dale con el Allison Shipping Lines hasta na fin del mes de octubre para puede kita con el MV Danica Joy 2 baliskat na pantalan para puede usa con el lugar. Well, sabi ko nga, mga next month kung pwedeng maalis na yan, no? Para at least magamit na natin. Asigun con el port manager, Engineer Liberto de la Rosa, ta esperanza sila que ay queda busy el pantalan donde mansunuran ang ligada del mga barko na pantalan el apekta amol di ila operasyon. Well, yung epekto na kung sabay-sabay darating yung mga barko natin. Este baga tiempo, asigun no hay pa con ele dale el schedule si cuando este puede kita. Kay el mga salvage team ta espera lang akaba con el descargada del mga karga na MV Danica Joy 2. Hanggang ngayon, hindi pa nila binigay sa akin yung schedule kung kailan nila matatapos kung sakaling mag-start na sila. Hindi, tambien taman lingasa si De La Rosa, maskin sunuran el mga typhoon taliga, kay hindi asigun este opende con el pantalan, kay por causa pesao isumido este na agua. Hindi naman siya masyadong maka-apekto, no, doon sa pantalan natin. Yung kinatakutan natin na ihampas siya. Kasi ngayon medyo mabigat siya ngayon dahil nakalubog siya sa tubig eh. So hindi siya basta-bastang mamog. Y grande el su confianza con el salvage team, kay experto asigun estos en este aspeto. Yung mga salvor, mga expert yan sila. Alam nila kung papaano nila gagawin yon na hindi masisira yung barko, hindi rin masisira yung mga nearby structure. Jonathan Halon, I 105.9, Imbitya FM. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. E-Media Mo official Facebook page. Follow us on Twitter at eMediaMo. Watch us live through our website www.emediamo.tv. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. You may subscribe on our YouTube channel, YouTube/eMedia Zamboanga. Subscribe now.